Kolça boylu konuklar bugün toylar. Şakra kolça boylu başlayacak. Şakra boylar. Oynatman. Handa kulak salınlar, toyga gelgen barlar, toyumuzdu başlaylı, adegende alakanlı çavunları. Bismillah'ın başlaylı, bilgenin aytıp kakşaylı, salamdan sözlü başlaylı, salamның aytıp kakşaylı, iki yaştın toyunda iki söz kaytıp tapmaylı. Gerek bolsa biz bugün taң atқыча kakşaylı. Bugün emne bayram emne toy barыңыздарга малим, барыңыздардын башыңыздарды бириктирип, Кыргыздын каала салты үрп адаты боюнча кыз узатуу той азем урдат. Жалпы тойго келген коноктор өзүңөр бир кол чаап коюңуздар. Haleme bugünkü toyumuzdu toyda Kuday kılıp, oyumuz toyda Kuday kılıp, ır dese ır tatıp, bi dese biletip, toydun görkünü görk, şangıra şang boş oturgan, ırçı, biçi, muzikant, operatör, sürötçü, varın ele bir kol çağып olmuşlarçı. Hayra kol çağıptırı böyle. Şımındap gökte Yıldız Gök, toy veri versin Kırgız dep, bugünkü toyda tamada, menin atım Yıldızbek, mağa kol çağıp olmuşlar. Haleme barımızды çakırıp, barımızды batırıp, ak toyda, ak batalal degen toy elerde de bir kol çağıp olmuşlarçı. Жаса жамгыр жыбырап, жерге жагат турбайбы, жакшы уулдун баарысы элге жагат турбайбы дейт. Эми күй баланы биринчи киргизип берсек болобу? Күй баланы пайгамбар сыйлаптыр деп, музыканын коштоосу менен алдыңыздарга күй баланы чакырып алалы, андан кийин кызыбызды чакырып алалы, андан кийин ак тойду ак тилек менен ачабыз. Анда дүркүрөгөн кол чабалар менен күй баланы алдыңыздарга тосуп алалы. Арыңыздар, меймандар, ат арытып алыстан айылымызға келдік біз. Қолды ұрып құдалар қыз алғаны келдік біз. Андемесе күй бала ұшырашу мақсатында саламдашу ретінде жалпы елге ақ сақалы жай қалған аталарға бір тәзім етіңіз. Ақ келешек жай қалған апаларға бір тәзім. Мейірім төгіп қарашқан меймандарға бір тәзім. Қалыстығын айтышқан қайын жұртқа бір тәзім. Ал пештеп дайым өстірген ата-енеге бір тәзім. Жарқырап жашап ер жігіт, жалпыға өрніп бер жігіт. El менен болсын емгегің, el менен ерсең, сен жігіт. Қол чаулар болсын. Атағың кетсін асманға, ақындар жазсын дастанға, атаңын атын сақтағын, ененің сүтін ақтағын. Харамдықтан алыс бол, анттан тайбас қалыс бол. Айтқан сөзің бек болсын да, ата мекен жұртыңа, ақ жол той алған жарыңа биола, асқа толы чек болғын үш жол жүріппіз. Kırgız'ta kıstın şaç olup, Kırgız'ta kıstın at olup, kız kadırın bilmegen kız sıylabay makulup. Kırgız'ın kıyın kızına kırağanlar gelgen başurup, hanlarına gelgen başurup, biylerine gelgen başurup, bugün kudalar turat, kolda kurup başurup, kudalarına bir kol çarpmamızlarçı. Ebe kızımыздың kölökö жерге bakkanımız, kökülgö monçok takkanımız, salkınır жерге bakkanımız, sağmayga monçok takkanımız dep, ырчылардын ырдоосунда, бийчилердин бийлөөсүндө, оператордун тартуусунда, коноктордун кол чабуусу менен алдыңызга алдында болгон Клара кызыбызды чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Кызыбыз келатканда биз ордубузда гана отуруп кол чабабыз болалы. Again.
сөздері менен киргизген Шерин Сарыгулова.